Mo apel Rachel Parsuramen, mo enn etidian deziem lane BA French and Creole Studies. Mo finn travay lor proz literer Dev Virahsawmy, pli presizeman lor kat ti zistwar ki apel Fancy Fair, Tanbav, Pil Fas ek Tibout. Sak ti zistwar ki mo finn analize finn ekrir dan enn fason orizinal ek interesan. Zot kontenir enn nivo langaz sinp ek diferan tematik. Parmi sa kat ti zistwar la, zistwar Tanbav finn pli tous mwa. Se enn text an 874 mo. Dan text la, nou retrouv tem labandon familial, enn lorizinn insertin, resers enn sans dan enn parkour kaotik ek lite pou sirviv. Se zistwar enn garson ki apel Octave, me dimoun kriye li Tanbav akoz bann bouton ki li ena lor so figir. Li evok so lorizinn insertin, so laparans fizik ek so karakter inik. Octave dekrir bann lexperyans ki finn mark so lavi, so devlopman dan enn lanvironnman kaotik ek so levolision personel. Dan text la, li dir ki li pa konn lidantite so papa. Li mansionn osi relasion ki li ti ena avek so mama ek bann evennman trazik ki finn inflians so lexistans. Malgre bann difikilte ki li finn fer fas, Octave finn montre enn sertin akseptasion konsernan sans so lavi. Text la pran fin lor enn refleksion profon lor lexistans ek kondision imin. Personelman, mo trouv zistwar Tanbav kaptivan ek orizinal. Parmi bann personaz prezan dan text la, Tanbav finn plis fasinn mwa, parski li reprezant lalit kont linzistis lavi. Atraver so zistwar, nou retrouv enn dir realite konsernan lavi bann zanfan defavorize. Stil lekritir text la otantik ek loter la finn servi enn ton melankolik, ek sa permet ena enn lektir agreab me osi tousan. Se enn text ki pous bann lekter reflesi lor labsans parantal ek bann inegalite sosial.